Gɔaa. Bä wee mi ŋa̱rä jɛ music kä wee mi ruacä. Bä jiöni yɛ yɛn nɛy ti cia ben ti kuɛ a wee mi ciɛɛrä jɛ. Ko ba wee mi liɛŋ kɛ jɛ ɛ nɛy ti la mäthnikun ti ci ma la mäthnikä. Kä ba liŋ nɛy diaal tin go̱o̱r kɔnɛ i̱ ba liŋ. Nɛy ti go̱o̱r ɣöö ba liŋ kɛ nɛy tin go̱o̱ri i̱ ba liŋ. Kuɛ share. Ɣän cɔalä Philip Gai Lony Thɔɔdak. Mi latdä, la̱rä ni tɛ̈th lɔaacdä. Kä tɛ̈th lɔaacdu, tɛ̈th lɔaacdan kɔn diaal. Kä wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ti jäl kɛɛl kɛ wecdiɛn. From 2013, kän kɛ ka jɔm mäni tɛm. Wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ti bä yɛ kuɛn ciötkiɛn bia kɛ ŋa̱c kɛ ŋa̱a̱ ni gaatkun. Wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ti naŋ kɛ yɛ nhiam. Mi la lar kɛ ci duɔth ni guɔ̱ɔ̱m mi duŋ tiit. Banɛ celebration wä lɛl kɛ South Sudan kɛɛl. Kä ko̱o̱r kɛnɛ kɛn wun ti buɔ̱m buɔ̱m a tɔ̱. A tɔ̱ kɛ tëëkɛ muc mi bi kɛn a thop. South Sudanese people. Hey, listen, if you A muc ɛmɔ go̱o̱r kɛnɛ bi kɛn a thop ɔ. O ba South Sudanese ba kam tɛ̈th lɔaac ɛ ca kual kä kɛ ɛ wun mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. O ba 64 ba kä luɔc kä freedom. Unity ɛ ca däk ɛ Salva Kiir mëë ci kɔn kä naŋ kä ɣöö kɛ kɔn tribe. Ciɛ kui̱ ɛ ɣöö kɛn 64 tribe cikɛ bo̱o̱t kɛ unity. Ɛ duŋ thil ɣöö unity of 64 tribe. Dee kɔn thil mi cɔal i̱ South Sudan walɛ mi kuɛ la kuäärɛ mi bɛ kuɛ la president thi̱n mi ruacɛ. Ɣän bä tɛ̈th lɔaacdä bä ka̱m wut mi cɔali General. Ɛ ka̱p kɛ wa̱a̱t kɛ tëëdɛ. Wut mi cɔali Jɔɔk Luk ba yak. Jɔɔk Luk ɛ ni ɛn cuɔ̱ŋ ɛ cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl ni mɛ ka i̱ dɔɔr kɛ ŋuɛɛdu kɛɛl. Ci go̱r mään go̱r nyi̱i̱du cɛ wiaa go̱r kala̱nyä duey may. Ci ŋuɛɛdu ca duey may kɛ kä mi wec raar. Ci ŋuɛɛdu yɛ thuɔ̱k kä ɣöö mi canɛ independent dhɔaran canɛ jek canɛ free kä tëëkɛ ram mi ŋot ɛ yaŋna. Ciɛ nyɔk kä ɣöö kap mac bi nhiam. Ci cuɔ̱ŋ kɛ nɛɛku kɛɛl. Yɛn ɛ wut ɛ da̱a̱n ɛ guur ji̱ min cɔali General Anduɔr ɛn i̱ cia rɔ cal kɛ guɛth. Wä tɔŋ liɛ. Ma ci wen kulaŋ kalaŋ. Gar waat käp yɛn ɛ di. Thilɛ yɛ mac. Thilɛ yɛ dɛy. Cu yɛn waat wä käp. Wa mak ni yɛ wä mi te yɛn pal thi̱n wi̱i̱ dɛɛŋ. Cu yɛn cu wee cɛ thuɔ̱k kuanɛ rɛ̈thin. Kɛ bi̱i̱l tëë tekɛ yɛ. Kɛ muni tëë tekɛ yɛ. Ci Kuoth yɛ jiö i̱ wiakä wa̱a̱t kɛ kur ɛmɛ ko̱r Kuɔth gari. General Wi̱i̱ Jɔ̱ŋ Rɛt. Kur ɛmɛ kur Kuɔth wi̱c jɔ̱ŋ. Ɛ jɛn nɛ ku yɛl ɛ jiɛn kä waat. Kɛ bieth tin pay lat, kɛ to̱ŋ ti pay lat. Ciekɛ mɛ ca la lat mëëdan ɛ gat Nyalieth. Ɛ gat ji̱ käny. Kɛ 2014. Ma wä kɛn wecdɛ ni käp kä kɔc. General Jɔl Luk Bayäk. General Utaŋ Liɛ. General Maciwen Kulaŋ, Kalaŋ. Päl ɣäkä. General Li diaal tin ci participate kɛ yɛ kɛɛl. General Ujɔŋ. General Marial. Mëë lar jɛ teny. Kä Nyirol County wi̱i̱ bikä ɣöö jiökɛ dak kueth ma ɣä Kuothdu cɛ thuɔ̱k mi ci kɔn te Kuoth. Kuoth mi bä dua̱cni wec dɛɛŋ mac cɛ jɔɔc ɣöö ciɛ Kuoth kä jɛn cɛ wä cal kä thuk kɛ ciökɛ kä duk padiɛt. Jɛn Marial, General Marial. Cia rɔ cal kä cia kuekdun. Cia nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö niɛmɛ cia tok mëëdan. Kɛ 2013 nɛ na̱k kɛ nɛ kɔn. Cia lo̱k ɣöö bia cul nɛy tëë kɔn tëë ca näk, tëë ca näk kä Jubɛ door to door. No, cia lar ɣöö nɛmɛ ɛ negative ɛ pi̱c, lakin cia luɔc kä positive way. Ɣöö ba woc ni Salva Kiir kɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk kä Nuɔ̱ɔ̱ri, run bɛ tuɔɔk kä kɛn Ja̱a̱ŋ, kɛ ɣöö cikɛ Ja̱a̱ŋ diaal te kä te kɔr Salva tɔ. Bɛ tuɔɔk kä Tɛɛt, bɛ tuɔɔk kä Jɛbɛni Murle, bɛ tuɔɔk kä any tribe kä 64 tribe. Cia lo̱k ɣöö bia cul i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri tëë ca näk kä Jubɛ. Cia lar ɣöö bia liberate niɛɛnɛ diaal tëë ca näk. Bia moc ni liberation, bia la̱t ni liberation. Mi bi liberate ni all South Sudanese tribe. Kä cu diɛn a thuɔ̱k kɛnɛ tëë ca näk kä Jubɛ 2013. Bɛ wee luk kä ɣöö ram ɛ näkɛ ba naŋ lɔk. Ci ɣöö ba näk nikɛ den rɔ thuk. Mi canɛ wä col ɣöö ba jɛ näk ni Ja̱a̱ŋ, bi Ja̱a̱ŋ ben run ba mɛ näk ni Nuɔ̱ɔ̱ri, ciɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn kuɛ a rɔl jiɛ yɔ kɛ ɣöö bia revolution bia lat. Ɛ tuɔɔk kɛ Nasir mɛ guur yɛn ɛmɛ. Ɛ wee ci com ni kä 64 tribe kä 10 state kɛn diaal. Ca ruacdu liŋ. Ma ko̱r ma nyääl ca ruacdu liŋ. Kä ca guɛldu nɛn. Ti ma ca ruacdu liŋ kä ca guɛldu nɛn. Ca caap ko̱rukun ca kɛ ŋa̱c. Caap ko̱r tëë ca nyuɔth yɛ ɛ jun di Iraq. General Gatdet Yaka. Mëë cia dee cop kä Jubɛ cua kubri luny a te yɛn kä Gun Makur. Bi ba IO ciarɛ jɛ kuɛ ciɛr. Ko cɛ pek kä kɔn kä rɔ̱dan. Ko run mi wa mi wi̱i̱ mi gɔaa wä lat. Kɛn gaat Junub diaal bikɛ jiɛɛn kɛ ciötdu. Ba i̱ bɛ jiö thank you. General Litiri lar kɛ thank you ko mëë ca lat kä wa̱a̱t ɛ miracle. Mëë ca la̱t kä Yuay ɛ miracle ɛ ko̱r Kuɔth. Tɛrɛ mi cɛ lar yɛ. Mëë ca tok kä Nathɛr kɛ pay kɛ kɔy. Cua mäc diaal cua kɛ wä jiäk. Cua ko̱r tɛr diaal tɛ ca tɛr rɛy ji̱ käny cua kɛ tɛr kɛ mäc tɛ wa ar kɛ kɔy. Kä Nathɛr kä Kɛtbɛk. Jiɛndun wi̱i̱ dɛɛŋ cɛ dee bapɛ ni wä ɣaar kä wa. Jiɛndun kä wa̱a̱t. General Maciwen Kalaŋ wädu kä Yuay. A jɛn ci thɔt biɛl ti diaal ti wä nɔŋɔ. Mä yɛ diaal a ti dee yɛ diaal a ti. Cuɔmɛ rɔɔdun. Ŋa̱cɛ yɛ thilɛ yɛ käth mi dee raan ɛmɛ lar. Ko lat yɛnɛ mi wa wä ki̱i̱t kɛ jal ɣɔɔkä bä wa wä nhiam. Ko lo̱k yɛnɛ bɛ tɛɛr ram mi duɔth jɔk kä yɛ. General Otaŋ Liɛ. Ɣän tëëkɛ ciööt ti cä ba̱ny piny kä palä ɣäkä ɣöö cä pa̱t wee general di̱i̱t kä police. Kä Nyirɔl. Ram ɛ nhiam ɛ kɔn mobilization lat. Ga gɔ̱a̱r ɛ ciötdɛ. Mëë kɔn mobilization lat. Kä Nyirɔl. Mëë ci Gattuot ciɛk cɛ ci thiay. Kuäär police ni di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ duerä ɣöö cä ciöt wä pat wee. Ka̱n pal jɛ ruëë ka̱n gɔ̱rä jɛ. Kä cä rɔɔdä moc kɛ duerä la ɣän. Bä i̱ moc kɛ time du, especially for you, General. Ɛn ko̱rɛ cia tɛr kä wa̱a̱t kiɛ tok yɛn ani wi̱i̱ dɛɛŋ cu yɛn nɔŋ kä wa̱a̱t cɛ yɛ nɔŋ kä Yuay. Mä yɛ tɔ cia nɔŋ tɔ. Kä ɣä ko̱r Kuɔth mä yɛ tɛ ci Kuoth yɛ jakä wi̱i̱ a nɔŋ ɛ kɛ. Ɛ thil ram mi bi li̱w thi̱n. Gari ŋa̱cɛ jɛ ko̱r Kuɔth. Kä thil mi gaŋ yɛ kɛ wä nhiam. Thil mi gaŋ yɛ kɛ wä nhiam. Ɛ yɛ ca dhiɔt. Ca yɛ gar ci ga ci dhɔt dhiɔt dee cɛ thil. Thilɛ ram dee yɛ dhiɔt. Mi wee wee a ko̱r pi̱i̱ mä bia luäŋ. Mi wee a ko̱r muni a jɛn ɛ cia la̱t kä. Guɛ ca yɛ ma thi̱n wi̱i̱ dɛɛŋ kä wee wee a ko̱r mäcni kɛ kɛn mäc tëë cia naŋ tëë cia jɛ kä wa̱a̱t kɛnɛ Yuay. A bä kɛ ko̱r a ko̱r. Mi riey nhial te yɛn kɛ mäckɛ. Mi dee baba te yɛn kɛ mäckɛ. Ɛ yɛ ca dhiɔt. Lar kɛ jɛ tëëkɛ dëëcni ti kur ti baldɔɔri ti milioni ɛ kɛ nɔŋkɛ. Nɔŋkɛ kä Pajut kiɛ nɔŋkɛ kä Pɔktap kiɛ nɔŋkɛ kä gua̱c ca nɔŋ thi̱n ɛ kɛ nɔŋkɛ. Ŋäc yɛn kɛ ŋa̱ni nɔŋkɛ yɛ tɔ. La latdä jɛ kä bä nyɔl lär yɛ. Kɛ dee in tëë kän kap ni mëë cäŋ ɛ lat kɛ independent. Amäni täämɛ kän kɛ kap kɛ yio̱w. Kɛ nɛy tëë ca ka̱m raar inɔ confirm ti thil ciötdiɛn kä dɔŋmɛni kä record dëëcni. Kɛ dëëcni tëë ca nhɔk i̱ bi te kä dëy kä kän kɛ kap ci kap kɛ first ɛ nhiam. Ca ka̱p päl. Kɛ ɣöö cam kɛ yio̱wkiɛn. Ɛ nɛy ti ca gɔ̱a̱r kä list. Kɛ ɣöö list SPLA, a bä wee SPLA, SSPDF. Kɛ ciöt ŋa̱a̱ni ti thi̱n tɔ. Gat kɛ ciöt Ɣɔɔk ɛn. Kɛ ciöt gan, kɛ ciöt mänkiɛn, kɛ ciöt family. Mi ci family thia̱a̱ŋ ba jiökiɛn bɛ mat thi̱n, ba ɣɔ̱kiɛn bɛ mat thi̱n, ba detkiɛn bɛ mat thi̱n. Ba kɛ wee kɛ dëëcni ba yio̱w ba kɛ käpɛ kɛ nɛy tɔ̱. Commander tɔ̱rɔ ba yio̱w ba kɛ naŋ. Ɛn dee in ku ciötdɛ lɛ te thi̱n ɛ pi̱c ɛ ca ciötdɛ wä käp kɛ ciöt jiöök kiɛ ca ciötdɛ wä käp kɛ ciöt yam. Bi wä ni jɛn kuɛɛr. Kiɛ bɛ ɣä rual kɛ mim, bɛ ɣä ruel kɛ mim. Kɛ kɛ nööŋ kɛ ko̱r tɔ. Nɛy ti thil moral. Nɛy ti ci li̱w cuŋä. Ni ɛn kap ma̱a̱ ci kɛn ɛ luaŋ. Ɛ mi cia liŋ i̱ tëëkɛ dee mi i̱ ben. Ci ɛ dee mi i̱ li̱w cuŋä mi thil moral. Dee mi thil dignity. Thil kɛ value. Thil kɛ ideology tekɛ yɛmɔ. Kɔ yɛn tɛk kɔ yɛn ko̱r kɛ lɔcdun. Ɛ thil yio̱w. Yio̱w cia kɛ pa̱r wec ni nɛy. Gaatkun cikɛ gɔ̱r ni nɛy. Ciekdu cɛ rɔ yi̱r kɛ diaal ni nɛy. Mänkun rɔm kɛ gaatkun kɛ thuaar kiɛ mɛ rɔm kɛn ɛmɔ. Kä cikɛ yɛn kärɔ̱ kɛ kɛn cian jɛ nuni diaal ti kuɛ̈lɛ tɛr wec ti. Kɛ ɣöö bi wec bɛ luɔc guätdɛ. Ciɛ ɣöö bi wä ka̱m ni yɛn kɛ yio̱w ɣöö ɛn raan kä 64 tribe mi tekä list kä cɛ käp kɛ yio̱w bɛ ka̱p kɛ ɣöö cuɔ̱ŋdɛ. So nɛy te nöŋ kɛ yɛ tɔ. Nöŋ kɛ ni yɛ mäc ɣöö ci mäc ɛ jäl kärɔɔdiɛn. Kɛ nɛy te yi li̱w cuŋä. Pamɛ ni thokdun ca mäc ku rep. Ci kɔn ŋɔaŋ kɛ go̱r mäcni. Ci Salva Kiir kɛ wä kä kɔn. Kä bä la ca̱a̱dä, ca̱a̱dä cä kɔn la̱t. Kɛ dhol mi tɔt mi jɛl kɛ bith kä Nasir. Dhol mɔ cuɛ kɔt kä dababa. Cuɛ gɛɛr dababa cuɛ wä näk kɛ bith cuɛ dababa käp. Ca kulɛ jiö ma ɛn dababa deri ɛ käp kɛ bith, bith mi thil nyuɛny bä. Ludi jɛ di. Cɛ lar ramä no̱o̱ŋ dababa mɔ. Tëëkɛ run di kän ɛmɔ kap. Tëëkɛ päth di kän ɛmɔ kap. Ciɛ mani ka ni kɛ li̱w kɛ kɛ buɔth. Gaatkɛ cikɛ te duel gɔrä. So no̱o̱ŋ ni ɣä dababa kɛ bä ko̱r mi gɔaa bä bɛ tɛr. Kä mi lotdɛ ni jɛ ɣöö nyienyɛ ɣä ɛ raan kä ɣä raan. Kom thil mac mi duɔ̱c rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Mac mi te dɔw kɛl. La bäri jɛ raan kɔ lot ni yɛ. Bɛ ram bɛ na. Lakin mac mi te kɛ dee ti jɛn ti kur. Mi nɔŋ kɛ buɔc. Mi nɔŋ kɛ ram mi thil dignity, ram mi thil value. Ɛ jɛn ɛ kua la lar kɛ i̱ mac i̱ ci rɔ duec kɛ rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ɛ cä lar ɛ ci mäc ɛ ɣöö ci mäc ɛ jäl kä rɔɔdiɛn dee ben ni kɛn kä yɛ i̱ kap kɔ. Ca inɔŋ mäc. Kɛ nɛy ti thil luɔt, nɛy ti thil dignity, nɛy ti thil value. Nɔŋ kɛ ni yɛ mäc. Ɛ yɛ ca tuat. Tëëkɛ nɛy ti kur, tëëkɛ nɛy ti kur, tëëkɛ nɛy ti kur. Cuarɛ liŋ ni nɛɛkiɛn, liŋ ni mäckiɛn kɛ nɛy mäcdan rian ɔŋ tɔ. Mi kɛ mec ti kui̱ yɛn duecdiɛn kä cia kä ŋa̱c ŋi̱eec ni rɔɔdun kɛ duecdiɛn kä Malɛro kɛ ɣöö bikɛ a nyinkun. Ɛ luaar nɔmɔ thil mi te thi̱n kɛ dhiaat. Mëë ca kɛ nööŋ kä Wa̱a̱ ti kɛn cia käp kɛ Munitɔ. Mëë ca kɛ nööŋ kä Nathɛr ci kɛn te a käp kɛ kɔc. Ci kɛn cia käp yuay tɔ. Nhiamdun lɔrɛ. Guɔ̱rɛ wut ɛ da̱a̱n ɛ thil riet da̱a̱ rɛw. Larɛ ni riet kɛl. Guɔ bɛ yɛ jiök bä tamamdä wä la̱th thi̱n. Wiaa thi̱n bia tamamdun wä la̱th thi̱n. Ciɛ mɛ cɛ lar yɛ run bä tamamdä wä la̱th kä yuay. Guɔ bɛ tamamdä wä nyɔl lä thi̱n ɔ kuɛ ilat i̱ thaar kiɛ kuɛ ilat i̱ thaar kä jɛ. Mi cɛ lar yɛ i̱ guɔmɛ wiaa thi̱n. Wun mi thuɔ̱k. Jälɛ kɛɛl kɛ cieŋ mani, jälɛ kɛɛl kɛ wec gua̱n. Ca yɛ kɔk. Kɛn nɛy tin te kä Jubɛ tin ca kɔk kɛn dee tin nɔŋ kɛ yɛ. La bä kɛ kɛ lo̱k raan ɣöö bɛ li̱w bɛ yɛ bɛ ka̱m macdɛ bɛ thar macdɛ bɛ cuɔ̱ŋ nhial bɛ bi mi bo̱o̱r bɛ cuɔ̱ŋ nhial bɛ wee ɣän ni cɛ rɔɔdä ka̱m yɛ. Cɛ ben kä UNMISS dun garɛ. Cɛ tëkdɛ kän kɔ thil guɔ̱mä bɛ jɛ ni wän. Ram ci ben kä yɛ cuarɛ jɛ näk ciɛ min cia lat. Cuarɛ jɛ näk ciɛ min cia lat. Kapä jɛ bia macdɛ naŋ. Bia la̱th kä maskärun ɛ ŋi̱i̱c yɛn na thi̱n. Kɛ cä liŋ te yɛn kɛ gua̱a̱th mɛ ŋi̱i̱c yɛn dee yɛn bo̱rä bä kɛ yɛ kɛl thi̱n kɛ bia kulɛ ŋa̱c ŋi̱i̱c kɛ talimat dee ni. Ŋi̱i̱c yɛ jɛ ka ideology dun bee kɛ i̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nyieeny kɛ na tɔ. No, cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri nyieeny kɛ na tɔ latdɛ jɛ wi̱i̱dɛ ɛn ɛmɛ mi cɔal a SPLM-IO. Mi ku lip rɛy ni all 64 tribe. A ŋäc yɛ ɛ ɣöö cikɛ yɛn tribal force. Kä yɛn dee ni ti cia tɔ ŋiɛɛc kä ca ŋiɛɛc kɛ riwdun cia kɛ ŋiɛɛc nɛ kä Bilpam tu. Ɛŋu mi ka̱n kulɛ ŋiɛɛc ɛ ɣöö mi ci gua̱n tɛɛr ɔ käp mi ca moc kɛ buɔt kä jɛn ɛ cia lat. Mi ca moc kɛ buɔt ɛ gua̱n tɛɛr ɔ biɛ kap kɛ ji̱ buɔ̱n ni ku kɛɛl biɛ moc kɛ ilac biɛ naŋ duel wal. Mi cia kä käp kɛ naath. Bia cross, Red Cross bia cɔl ɣöö ci nɛy dan ci nɛy kɛ käp. Kɔn te nɛy kɛ nɛy kɔ ti ca käp pɔt ti te kä sijin bi nɛy kɛ luɛl. Jɛn la la̱t kɛ kɛ ram mi ma bu ca näk ni jɛ kä ca i̱ duäc. A kɛ miss mi cia kä käp mɔc kɛ ilac kä kɛ miss kɛɛl kɛ kuän ni cam yɛnɛ. Kulɛ kään ɣöö dɔ̱ŋ bia mi̱th kɛ tok kɛ kɛɛl kɛ cäŋ nhiam kɛ ɣöö ki yɛn kɛ kɛ ŋa̱a̱nɛ. Lakin kuan ti cam yɛn kɛ kɛ cam kɛ ɛ kɛn. Ram mi tëëdɛ kam nhial i̱ cä ko̱r i̱ cä päl. Ram mi ca moc buɔt ko̱r. Ram ci rɔɔdɛ thop. A cäŋ jälɛ kɛ ka̱kɛ gari cɛ lɛk la ŋot kɛ dey ala dey ko dey tɛ lɔc ran cɛ tekɛ ka̱kɛ. Ganuni wec muɔ̱ɔ̱n tin cia la̱th lät. Jɛn ba ŋäth yɛ mɔ kä ca yɛ ŋäth ɛn täämɛ. Ɣöö kɛ yɛn dey ni ti ca ŋi̱eec ti dey kumɛ. A ciɛ ko̱r cam ni kɛ ruaadɛ. Congratulations. Congratulations, generals. Tin te nhiam ko̱r ɛn täämɛ tëë kapkɛ waat. Tëë kapkɛ nyi wuror yuay. Kä nɛmɛ bi nɛy la̱t kɛ ram mi lät mi gɔaa mi gaŋ wecdɛ mi ci ma cam jɛ. Gari nɛy ti käp kɛ yio̱w. Kä juɔc yɛn kɛ yɛn nɛy ti cia käp kɛ yio̱w. Ɣöö ti lɔcdun kɛ wei. Thilɛ wei mi leny Nhɔk wei mi leny mi dee pa̱a̱r kɛ yio̱w. Yio̱w la thukɛ. Wei cɛ thuk. Kɛ wei ɛ jɛn ku kɔn ɛ lɛ dieth kä mɛ mi cäŋ wä kɔn wä thuɔɔk bi wei bɛ lɔ duɔth kɛ generation ni bee wä. Bi generation ni bee wä bɛ thuɔɔk bi wei bɛ duɔth kɛ generation ni ca lɔ dieth wä cɛ thuk. Bi yio̱w thuɔɔk. Ram nhɔk ni yio̱w ɛn täämɛ. A di̱t ɛmɛ pay lath mindanɛ i̱ cam jɛ i̱. I̱ thilɛ wec. Wun mɛ thuɔ̱k jälɛ kɛɛl kɛ wec gua̱n. Bi history dun bɛ duɔth wi̱i̱dan. Kɛn ɣöö gari tɛ kɔn tɛ la̱t kɛ liberation. A ba South Sudan ba mat ba luɔc kä unity tɛ juɔc kɛ Salva Kiir. I̱ kɛ ŋa̱a̱ni. Gari any state kä South Sudan. Ba yi cuŋ, ba muɔ̱nkun cuŋ, ci ri min ca mun Garaŋ ca cuŋ kä Bilpam. Kɛn county bia tekɛ history. Gua̱th ti kɔn tin käp yɛn kɛ ba lar inɛmɛ ba cɔl i̱ duel wal. General Jɔl Luk Bai Yɛk. Bɛ te duel gɔrä mi ba cɔl kɛ ciöt General Wä Tɔŋ Liɛr. Ba ciöt General mɛ ni̱n tëë ŋa̱c jɛ mɛ dan nɛ ŋa̱c jɛ. Ɛ wɛlɛt sɛkɛ yɛ rɛ la larkɛ. Ma ci wen ku laŋ cɛ nɛn kɛ kä laŋ cɛ nɛn ci tik dee cuɔ. Ɛ tëër wec gar kä laŋ. Ci dee put ni cäŋɛ. Ɛ mi wa i̱ thiec i̱ ma ci wen. La lar ni kɛ ɛn a ma ci gidam. Ko jɛn guɔ wi̱thin. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ jäli mɔ ma ci wen. Ba moc kɛ car mi cɔal i̱ ma ci wen. Kɛn car mɔ mi wär raan wee ba raan wä thiec cäŋ kɛl kɛn car mɛ i̱ ma ci wen ba wee car dee ma ci Bor ma ci Juba. Ɛ car ma ci wen kalaŋ. Ɛ car General Marial Gatluak. Kur cia naŋ nhiam. Cia history cia lat mi kui̱ yɛn ɛ ɣöö lät yɛn history. Lät yɛn ɛ ciek kɛ ŋa̱r, lät yɛn ɛ ciek kɛ muɔ̱ŋ, lät yɛn ɛ ciek kɛ ɣöö i̱ gueth wutdä, lakin guethdun gaari ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n liak kɛ yɛ. Nɛn ɛ jɛ män ti diaal i̱ te kä lany ɛn täämɛ liak kɛ ni yɛ. Ko ba ciötkun ŋa̱c i̱ ɛŋa mi käp waat, ɛŋa mi käp wi̱i̱ dhɔr ɛmɛ cɔal i̱ Yuay. Mëëdan thilɛ kɔn mäc, thilɛ ram luäk kɔn kɛ mäc, lakin ɛ Kiir cɛ kɔn luäk kɛ mäc ɛ kɔn nɔŋ mäc. Ko la wee kä ba yɛ luäk ɛ ŋa? Ɛ ni ɛn jɛn i̱ kɔn luäk ɔ. Kä riet ɛmɛ cä te thi̱n i̱ yɔ kuɛyɛ mi thuɔ̱k cä liŋ mɔŋä. Ɛ wa ca Gat Macar mɛ cɛ kulɛ wä kä Katum ca jiö bi kulɛ kac raar i̱di cɛ wumɛr jiö ɛ ni ɛn ji̱n bi ŋä namɔ. Kä wa cɛ ben a thuɔ̱k. Ɛ jɛn Bashir ɛ nɛmɛ nɔ nam Gat Macar. Ɣöö bɛ kac raar ɛ nyɔk ba mal ba bɛ thany. Ba rɔ bɛ liŋ as a Junubin kɛnɛ Garaŋ. So mi thiec kɛ kɔn mëëdan ni ŋa bi yɛ moc kɛ mäc yɔ. Ɛ ni ɛn Salva Kiir ci kɔn moc kɛ mäc yɔ. Ti banɛ jocɛ. Ti banɛ loc dignity dhɔran. Thi̱n. Ti ba ŋa̱th. Di̱t jiɛn kä Bahr Ghazal. Cɛ ri mɛ ca lɛl jɛ inan kä Bahr Ghazal jɛ inan kä Awil jɛ inan wi̱ni. Cuarɛ inuɔr nɔmɔ cuarɛ kɛɛliw. Cu guɔ nyuurä ben rɛy Gaa-jaak. The same thing ɛn a tɛr yɛn ɛmɛ a ɣöö bi jiɛɛn ni kä luŋ a ciɔk. Bi jiɛɛn ni kä Pagak. Bi jiɛɛn ni kä Maiwut. Bi jiɛɛn kä Nasir. Bi jiɛɛn kä Ulaŋ. Bi jiɛɛn kä Kobe. Bi jiɛɛn kä Yuay. Bi jiɛɛn kä Muɔt. Kä Muɔt dit. Thar kueer gua̱n nyabiɛl. Bi jiɛɛn kä Muɔt tɔt. Bi jiɛɛn Pul Torok. Bi jiɛɛn kä Padɔɔy. Bi jiɛɛn kä Paak. Bi jiɛɛn guɔ bi jiɛɛn thi̱n ɔ. Bi wä ni ka wi̱i̱ bi ɣɔw te mal kä jɛn mal ɛmɛ no̱o̱ŋ yɛn ɛmɔ ɣöö 64 tribe ba rɔ liŋ. Bi jiɛɛn ka wi̱i̱ bi bä nyuur kɛ ri̱i̱ nhial kä kac kui̱ny. Bi jiɛɛn kä wa̱a̱t bi wä mɔŋä kä Ulaŋ. Ulaŋ Gan Jaŋ kiɛ Ulaŋ Yutaŋ. Bi jiɛɛn guɔ ti thi̱n ɔ bi ɣɔw te mal kä jɛn mal ku yɛn ɛ lɛ nööŋ a mal ɛ ca kuny. A cäŋ ɛ nak kɛ naath kä Juba gari. Ca näk ni naath baaŋ nakɛ ni mal. Tɛr yɛn ɣöö generally ɣöö rɛk ɛ te kä Juba cɛ bi te kä Juba kä rɔadɛ bɛ te gua̱thni diaal tin pay ku kuɛn. Ca lar ɛn ɣöö ci wut mi cɔal i̱ Puɔl Naŋ cɛ jiɛɛn ɛn täämɛ kiɛ pan kä jɛ. Cɛ wä kä Wil liɛpä. Mɔ cɛ wä kä Wil ɔ mi wee go̱r ɛŋu? Ɛ jɛn ɣän ta̱a̱ kɛ mäc min cɛ wä lar dhol a Wil. Mɔ cɛ te mäc ɔ. Kuël ɛ jiöni dhol a Wil. Kɛnɛ buɔni tin te kä. Kɛnɛ buɔni tin te kä Wil kä ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ mäc. Mɔ yɛ gaat. Nuɔri ka benä. Ba kuäran kɔn ja̱a̱ŋ i̱ ba mac. Ca kulɛ jiö ɛnɔmɔ ɛ kac. Ko liŋ nɛ yɛ kä ca lat kɛ media ni diaal. Kä lat kɛ jɛ kɔ nuɔri tin kula mäth ni kɔ. Kä ca lat ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö nɛmɛ ciɛ ko̱r mi ciɛ ko̱rɛ 2013, 14. No, nɛmɛ a ko̱r dee ni kɛnɛ dee ni. Bi gaat kɔ bä nyɔn naŋ cɛ ri mɛ ca kɛ naŋ. Ɛ Puɔl, General Puɔl, ɛ la kuäär dee ni ɛ wal. Ci nɛy ɛ go̱o̱r kɔn ji̱ a Wil ɔ bi gaat kɔ wä täämɛ gaat kɛ kä nɛy kɛ kuny. Kä nɛy jiäkiɛn woc kɛ ɣöö dee kɛ kulɛ kuën män. Gaat tëë ca naŋ ɛmɛ lɔ̱ŋ kä nɛy kɛ kuën män kɛ ɣöö ka̱n jiäkiɛn woc kɛ ɣöö kuɛ yɛ jɛ mi cikɛ li̱w kiɛ kän kɛ li̱w. Kä according to our culture kɔn South Sudanese, mi ci raan cɛ li̱w cɛ bath a cɛ te run ti wäl jɔ̱ɔ̱r mi wut ba jiäk kɛ woc ba kuën ciɛk. Kɔ la cua ŋa̱ckɛ jɛ cɛ li̱w ca bi la̱ri cɛ li̱w ba la̱ri ɛ col. Kɛ cɛ wä li̱w dɔɔr. Gaat tëë ca naŋ ɛmɛ lɔ̱ŋ cikɛ wi̱i̱ a cuɔli. Kui̱c guɛ mani gua̱thkiɛn mi cikɛ li̱w kiɛ kän kɛ tëk. ka̱n kɛ col. Ci gua̱nikiɛn li̱w kɛ high blood pressure kɛ tim manikiɛn. Cikɛ li̱w kɛ tim. Puɔl naŋ luny jɔk. Bi mëë ca lat. Ɛ Puɔl Malɔ̱ŋ bi ɛ bɛ nyɔk thilɛ gaat kɔ tuwee. Ko̱r nɔmɔ ciɛ ko̱r Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ca liŋ ɛ ji̱ rɛ cieŋ kä Warap. Inɔ ciɛ ko̱r ji̱ rɛ cieŋ ɛ ko̱r IO kɛnɛ SSPDF. Ci nɛy gaat kɔ thop. A mi wëë tekɛ nɛy ti wëë käp kä thuk. Ti wëë nööŋ wi̱ni mi. Kɔn täämɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ ŋɔak cakɛ lɛ luäŋ kɛ ka̱p. Kɛ te ɣɔw kɛ SPLM-IO kä Aweil, wäni kɛn kä SPLM-IO kä Aweil. Ba rɔ wä mat kä thap. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk bä kä Western Bahr el Ghazal. Ma ca wä ka̱p kɛ naath ciɛ täämɛ cɛ ku ben nhial ɛ ka̱p kɛ naath ɛ. Wäni kɛn kä SPLM-IO thiee kɛ kɛ. Kä Yirol kä Lake State. Kä Cuɛibet kä Lake State. Kä Warap, kɛ Warap ɛ jɛn center in di̱t ɛ te IO thi̱n. Ku Equatoria lɛ ni̱n di. Central Equatoria, Western Equatoria, Eastern Equatoria. Min kulɛ te rɛy päämni ti ca dee mɛ jɛk. Western Equatoria i̱ ca kuääriɛn ca woc. I̱ kɛ ɣöö i̱ raan IO. Thuëlɛ tëëdi wi̱ni mi. Ku thiäŋ tha̱a̱ŋ thiäŋ jiäkdɛ. Kuël a bal kä nɛy tëë ca nɛɛkiɛn näk. Kä Bentiu. Bul Ciol Gɛ̈ɛ̈ tëë ca gaatkiɛn näk. Kä Jubɛ kɛ 2013. Seven county tëë ca nɛɛkiɛn näk. Kä Jubɛ tin te kä Unity State. County ni ti te kä Central Nuer wi̱i̱ ŋuɔ̱tni. Nɛy tëë ca näk kä Lɔw Nuer kä Jubɛ, tëë ca nɛɛkiɛn näk kä Jubɛ. Ku balɛ lɛ ti di kä gaat Kiir. Gaat duany gɛkä. Te wa mäc. Känɛ mɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö jäli kɛ kɔc i̱ bi mac. Gua̱n mac biɛ wä joc. Känɛ mɛ tuɔɔk go̱rɛ jɛ kä history kɛɛliw känɛ mɛ tuɔɔk. A jɛn revolution canɛ nɛ kɔn bi col kɛ ɣöö nyiecni kɔn kɛ naath ɣöö kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ kɛ col kɛ ɣöö banɛ ganun mi bi nɛ kɔn jakä cɔl kɛ cäŋ kɛl mi bi gaatkiɛn jakä wä duel gɔ̱rä. Bi mänkiɛn tin rɛ̈ni bikɛ tek kɛ dignity ba kɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛ jɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɔn. Ko̱mi wä kɔn ɛ tɛɛr i̱ Nuäär i̱ kɛnɛ Ja̱ŋ banɛ rɔ thuk bi ɣɔw thil mi cɔal i̱ South Sudan. Kuanɛ tɛɛr ni wä ba positive. Ci Ja̱ŋ mi thil Nuäär mi cɛ näk cɛ bi li̱w. Ci Nuäär mi thil tɛr kɛ Ja̱ŋ cɛ bi li̱w. Ɛ jɛn ca kulɛ lɛ kam kumɛ SPLM-IO kɛnɛ SSPDF. Cɛ bi lɛ wä kä ɣali. Kä mi wanɛ kɛ wä jo̱o̱yi ɛn Salva Kiir kɛnɛ nyaadɛ lat kɛ jɛ kɛ tɛɛ i̱ cɛ nyaadɛ kam kuäär kɛ tɛɛ. Kɛ ca wut mi di̱i̱t kä tëë juey. Mi wanɛ kɛ wä jo̱o̱y, wanɛ nyaatdä wä jo̱o̱y. Banɛ tiŋ mi thuɔ̱k. Banɛ luɔ̱c South Sudanese 64 tribe. Kɛn ram mi ca yak bi yak dɛ thuɔ̱k ɛ cäŋ. Banɛ nɛ kɔn luɔ̱c luth 64 tribe. Banɛ wecdan ni South Sudan banɛ luɔ̱c kä unity min ca däk kä ca tɛth ɛ Salva Kiir kɛnɛ Michael Makuei Lueth, Gar Makuei Lueth. Mi wiaa käp cuarɛ jɛ näk. Biɛ luäŋ kä ɣöö bɛ wä lar kɛ riet tɛ la latdɛ kɛ thuɔɔk kɛ ci kɛ thuɔɔk. Ka yɛ ni jɛ ɛ motion kɛ ɣöö ba yio̱k kɛ rep. Kiɛ ɣöö bɛ Bor bɛ kä ɣööth. Bɛ kä ɣööth kä Numli. Kɛ Numli in tɛmɛ ya may ɛ Makuei Lueth. Ca jɛn capital ɔ Bor. Ɛ jɛn nɛ lat kɛ tahrir, ɛ jɛn nɛ lat kɛ revolution. No. Ci wä bi dhɔran bi ɔ may. Mi ca jiɔ nyuuri bi nyuur. Kä jɛn ɛ tekɛ culture Nuɔrä. Mi ci jiɛ rɛy lɔkä kɛ thil pi̱i̱ni ci ɣöö kä kɛ nyimuɔɔr. Ɛn thol bäkdu bia yuɔr wunɛ mi. Cia ji̱ käny. Kä nyin mi ci jiɛ rɛy ga, rɛy ji̱ käny ci ben rɛy lɔkä dhɔr raandu bi ben thol bäkdu bia bɛ yuɔr piny ɣɔn mɔ. Thilɛ ɣöö kɔn ciɛ ŋu ca kɔ guɔ̱m ɛ may. No. Kä jɛn ɛ kua kɔn la kam wei mi cɔal wä bɛl. Ɛ ca latdɛ General Thɔr kä Makal. Ti diaal ɛ ciaŋ gɔy ciɛ mac kɛ ko̱r. Ɛ ɣän ɣän la̱rä ni tɛ̈th lɔaacdä general i̱ tin ca wa̱a̱t käp. General i̱ tin ca wuror ca käp. General i̱ kɛ ruɔ̱n ɛ bee ɣöö i̱ thar kä jɛ. Dɔ̱ŋ bi general in kä jiö bä tamam wä la̱t guɔ̱mɛ. Ba wä la̱t kä diɛw ɛ jɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö banɛ celebration banɛ wä la̱t kɛɛl kɛ South Sudanese 64 tribe kɛ cäŋ kä 9 kɛ pay 7 ɛ cuŋ kɔn bɛ ran kɛ jɛ. Ɛn ɛ benä, go̱o̱r ni ɣöö mi dɔ̱ŋ ca ŋä jak ciöt. Aywa. General Deng Ŋuth. Cä bay mi naan ka̱n a gɔ̱r, lakin cä jiäk cä loc thi̱n. Ɛŋa mi cɔal i̱ General John Deng Ŋuth? John Deng Ŋuth ɛ jɛ ram ɛ dan ɛ lät mobilization first. Ɛ jɛ ram ɛ kɔn ko̱r ŋok kɛ governor Doctor Riek Gai Kok. Mëë ci General Riek Gai Kok cɛ wee ɛn capital, county capital bä gɛr. Ba naŋ kä Padiŋ. Ko dualɛ kɛ General John Deng Ŋuth. Cuɛ capital, cuɛ gɛr, cuɛ naŋ kä guɔ pay lar kä Padiŋ. Cuɛ däman thudɛ. Cuɛ cu jakä commissioner wuni mi. Mëë cɛ cop wuni mi for second time kɛ first time ɣöö i̱ bɛ campaign bɛ lat. Cɛ bɛ jɛ kɛn ji̱ Padiŋ cɛ ruac ɛ cäŋɛ. Ca rɔ gɛr. A ɣän jiök ni General Gatdu Col Ciɛk. La raan a gak kɛ ciɛ mani Mi ca i̱ la duer cu i̱ lo̱k. Ɣöö ca dueriɛn ca lɔ ŋa̱c. Kä mi tëë duer mi ci wä car wi̱ni mi. Bɛ lär yɛ ciɛ mɔɔri. Banɛ dial wi̱i̱ maarä. Lunyni kä ciɛ mɔɔri. Thilɛ yio̱w ti jiäki ɛ jɛn commissioner mɔ jiäk yio̱w. Köödä man thu Riek Gai Kok. Padiŋ ca dee woc kɛ Garaar governor. Ba wä la Nyirol. Laŋken ca dee woc kɛ Garaar governor. Kɛ ji̱ Nyirol bi bo̱o̱t tɔ. A ɣöö ɛn capital city i̱ ba lath wuni. Ciɛ mëë ca kɛ moc kɛ request a Lɔw diaal. Ɛn ɣöö gaar ɣöö kä capital city mëëdan ɛ Waat. Ca kɛ jiök Waat ɛ capital duŋ Lɔɔkä diaal, ɛ jɛn center kä nɛy diaal. Ɛŋu cia ɣöth ɔ? Cukɛ wä ruac, cua Waat, cua ka̱m Lɔw diaal ɣöö bi dhɔr nyuurä kä nɛy diaal kɛ wä center. Ɛ jɛn ɛ kualɛ naŋ capital county kä Laŋken. Ɣöö ci ji̱ Nyirol ca gua̱a̱th ca ka̱m Lɔw diaal. An täämɛ mi tekɛ capital county kɛn ni gua̱a̱th mi ɣöökɛ. Ciɛ governor la la̱r jɛ mɔ. Kɛ ciɛ governor bi cieŋ thi̱n ɔ. Kɛ ji̱ wec ɛmɔ bi cieŋ thi̱n ɔ. Then kɛ ji̱ wec la thiec kɛ tɔ. A guäändiɛn nhɔk kɛn ɔ. A guäändiɛn ci la thil nyɔc ɔ. A guäändiɛn kɛ ɛn governor cɛ bi decide kɛ ba wi̱i̱dun, lakin kɛ nɛy ti cieŋ ɣɔn ɛmɔ ca kɛ woc. Gari ɛn wut ɛmɛ cɔali commissioner. Ɛ ku Padiŋ, ku capital Laŋken ku ɛ lɛ ɣööth naŋɛ jɛ kä Padiŋ. Ci ciekdɛ ruac nyamä ŋäc ŋɔak. Ka̱n ciötdɛ nɔŋ. Ciekdɛ mi nhiam ɛ kui̱ lɛ wä la̱th kuäärä mëë ca jakä commissioner. Man nya warɛga cɛ ruac kɛ ruac mi bumbum. Jiö cɔwdɛ ji̱n tɔ lätdi tɔ mëë kuany kɛ ji̱ Lɔw wä bi kɛ ruac ci lɛ bä näk ni kɛ. Gar maar. Yuk ku cä go̱o̱r ko dee gaat kä bɛ luɛŋ ɛ kɛn ko raan la mi ti gaat la ti̱i̱t ni gaat ko ko dueru a jɛ la wä kä gaat ko. Ci man nya warɛga ruac kä ɣöö nyiri mi cia dak kä wur mɔ cuarɛ yio̱k kɛ käp. Ɣän cɛ bi wä lɔŋ kɛ kɛn da̱a̱r rɛw ti la̱rä yɛ. Tɛth ni lɔcdä kä ca ŋä jiɔ lar a ciɛ ɣän lar jɛ mɔ kɛ nɛy diaal tin te ka SPLM-IO ti lar kɛ yɛ tɛth lɔaac yɛ nɛy tin cia wa̱a̱t käp kɛ bi̱i̱th kɛn mɔnä. Nɛy tin cia yuac käp kɛ te cia jɛ kä wa̱a̱t. Lar ni yɛ tɛth lɔaac ni kä kuäär ni Jɔ̱ɔ̱luk. Yɛn general ni diaal tin cɛ ciöt ku lat under one leadership. Young man mëë kua ŋa̱cni ɣöö SPLM mi cɛ riap i̱ töl. Tëëkɛ wut mi refugees mi cu rɔ wä lɛli ɣän i̱ cɛ Riɛk Macar i̱ cɛ gɛr mi cɔal i̱ Par Kuol. Mi jiɛc ni jɛn refugees kɛ muɔc kɛ refugees ni kɛ ticket cɛ ben kä US. Mi thilɛ mi yɛ malat. Ɛ ba kuäär, ɛ ba Gat Macar, ɛ ba gɛr. Ŋäc tɔ ci Gat Macar kɛ lat tɔ. Ŋuɛt mi te lɔcdɛ wec mi cɔal i̱ Nathaniel Oyet. Mi no̱o̱ŋ yɛn a nhiam ko cia demonstrate bɔ yɛn Nuɔri. Kä ɣöö dee yɛ ruac kä dee raam mi dɔŋ mi ci ma Nuɔr dee yɛ ruac. Mɛ ca latdɛ wu yɛtdɛ cuarɛ jɛ pär wee. SPLA, SPLM-IO ca ŋa̱c ni ɣöö cɛ thil. Ci wi̱i̱ yɛt cɛ ruac kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Täämɛ mi a lat kɛ kɛ kui̱ SPLM na IO ɛ göl. Canɛ jiɛɛn kɔkä. Ca kɔn jiɛc kɔkä wut i̱ cɔal wi̱i̱ yɛt. So yɛn general i̱ diaal tuwɛ nikä. General Luk Bayɛk. Luk Bayɛk. Wut Tɔŋ Liɛ. Ma ci wen Kulaŋ. Wi̱c Jɔŋ Rɛt. Marial Gatluak. Liɛpä. Cä go̱r wä bä mistake lät. Cä tuk inɛ. Tuk ɛ jɛ ni kä general. Jɔ Luk Bayɛk. Sector 3 commander. General Wutɔŋ Liɛ. Sector 2 commander. Maciwen. Ila thiec kɛ ji̱n wi̱i̱ni. I̱ te Maciwen bɛ wee wani kä Jubɛ, wani Bor. Commander Sector 1. Wi̱c Jɔŋ Rɛt, General Marial Gatluak, General John Deng John Deng Ŋuth. Bɛ ben kä Kur Manyal. Bɛ ben kä dhol mi tɔt mi cɔali Timai. Ɛn Timai mɔ kɛnɛ Maciwen cätkɛ luɔt yɛn. Kɔn Maciwen ba thiec i̱ wi̱i̱ni kä i̱ te Maciwen. Bɛ na cu jiö cä dee put cä loc cä doth. Wani Bor wani kä Jubɛ. Wut mi cɛ luny jɔk mi cɛ lar ji̱k jɛ thi̱n cɛ jiɔp ɛ nyieny ji̱ yɔɔ nyieny ɛ ji̱ thil a pak. Kua ciöt kiɛ lɛ caat kɛnɛ ti may kɛ may ba jiɔ mayni bɛ jiɔ ti ŋuthi. Bä lɛ wä may ɛ wuni mi wëë may ɛ guɔ wä Maciwen thi̱n ɔ bikɛ jal kɛɛl bikɛ wä may ɛ guɔ wä kɛ thi̱n ɔ. Thilɛ dee mi bee kä yɛ bäni kuɔm tamni tin ca wä käp. Yɔ̱ŋ kɔani tin ca wä käp kä Jopä. Nɛy tin kuël tɔɔŋni ruel mim kɛ kɛ no̱ŋ kɛ yɛ mäc tɔ. Thilɛ mi a tuat kɛ yɛ. A tɛth ni lɔcdun kɛ ɣöö no̱ŋ kɛ yɛ mäc. Ɛn sector rɔ te rɛy lɔ kä mi cɔal kɛ yɛ lɔw. Cɛ lat cɛ ŋɛɛ kä show nyam mi cɔal i̱ Green Town. Ɛn ɣöö ɛ lɔw ɛl ɛ nhök. Ɣöö organization. You a unity. So yɛn commander tin te rɛy lɔɔkä nyin a yo tin wä. Naŋ kɛ kɛ thin a Maciwen kɛ jɛn bi na nyuɔth dɔɔp mi wa thiec duɔp mi wa thiec te Maciwen. Ti yɛn kɛ love nhök ala ɛl nhök yɛ rɔ. Te yɛn kɛ mi cɔal i̱ ɣöö ɛ organization, te yɛn kɛ guir. Ɛ jɛn kuɔl a wa gar kä ka̱n in nɛy ti kɔn te ca wee nhɔk kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ te yɛn guir a kuec kɛ guäp ya wä päl thi̱n ɔ. Lakin te yɛn kɛ unity mi ci nyinkun diaal ɛ ti cɛ kɛ bi tiath. Guerɛ rɔɔdun palɛ guäp ya päl thi̱n ɔ. Duundɛ kɛn diaal kɛ nhök kɛnɛ mat. Palɛ guäp ya wä päl thi̱n ɔ. Luɔyɛ Junubin. Min ca kual. Unity ca kual ɛ Salva Kiir, min ca näk ɛ Salva Kiir Mayardit. Luɔyɛ Junubin. Ŋa̱thɛ tekɛ ɛ kam kɛ wec diɛ raar kɛ jɛ. Luɔyɛ Junubin. Dignity kɛ value kɛ trust. Luɔyɛ Junubin. Tin diaal tin go̱r tekɛ. Viva SPLM IO. Viva general diaal tin bo̱thkɛ. Ɛ General John Luke Bayak. Under General and Acting Chairman Comrade Wiyet. Viva Wiyet. Viva SPLM IO. Cɛ nɛr. Wiaa kɛ wä nhiam. Wiaa guerɛ rɔɔdun, wiaa pal a guäp, wiaa pal thi̱n. Hallelujah.